ATS, HDTV, HDTV. Bueno, un feliz, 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 feliz tarde pa cada un di mi oyentenan, cada un televidente, tur esnan ku ta volg e serie aki ku nos a kuminsá kuné, intitulá tambe manera bo mir'é riba pantaya, E nifikashon di e diesmo i ofrenda i e gritu di e tres angelnan, e introdukshon part dos. Right? Bia pasá nos a tin e introdukshon part uno. Mi kier a pidi tambe un diskulpa tambe na tur esnan ku tabata wardando e part dos. Ta varios app a drenta puntra mi, ok Steven, ki dia bo ta bai e part dos? Ok, pero ya, tin bia tin hopi kosnan tussenin ku ta bini, mi rumannan stimá. Programanan otro tambe ku tin pending, nos tin e programa di médiko misionero pending, bijbelstudienan, temanan tambe ku mester wòrdu presentá, prediká riba Saba, dus hopi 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 kos riba otro ku tur bes ku mi buta pa mi bai graba e tema ta sali un otro kos. Uiteindelijk nos t'ei ku Dios su poder, dus e tema t'ei. Ta numa e tempu no tabata permití pa mi por a presentá e tema aki. Pero awe nos ta bai kontinuá kaminda nos a keda, right? Anto e ora ei nos ta bai straight den e tópiko. Dus nos ta bai ku e nifikashon di e diesmo i e gritu di e tres angelnan. E nifikashon di e diesmo i ofrenda i e gritu di e tres angelnan. Promé ku mi sigui bai, Manera bia pasá m'a pone riba pantaya ta bon pa nos wak e. Ok, tuma nota di dje. E ta bisa, E miniserie aki tin komo doel, mi ta bolbe ripitié, manera m'a ripitié den part uno, pa hiba Dios su pueblo na un reforma i un reivamentu berdadero, pa nos por spierta i lanta for di soño. E idea di e studio aki of e serie aki no ta pa critica e iglesia, ok? Critica lider, critica pastor, critica presidente, union, conferencia general, nada di eseinan, ok? E manera ta bisa kinan na pretu, ami, Steven Cristina ta stima Dios su iglesia, mi ta kere cu ta e iglesia di Dios, ok? Pues mi deseo ta pa tin un spiertamentu, un bolbementu na prinsipionan di Dios. Pero un kos ta sigur si, ku si mi stima mi ruman di bèrdat, mi tin ku papia bèrdat manera e ta den Kristu Hesus, den Beibel, den spiritu di profesia. Pues si mi no papia pa spierta mi rumannan, tur hende ku ta for di konferensia bin abou, esei ta nifiká ku mi no tin amor pa nan. Pues, no tuma e miniserie aki komo un krítika òf rebeldia òf bati iglesia, bati lider, papia malu, no, no, no. Simplemente komo un kiko? Spièrtamentu. Dus esei ta idea, esei ta e doel. Right? Mantené den bo mente, manera nos a bisa bia pasá, si un hende manda e video pa bo, bisa bo, ok, wak e na minüt 45, Ku seis sekonde bisa e persona, Aa, si mi no tin tempu pa wak-e, mi no ta wak-e, paso si mi wak-e, mi tin wak-e for di komienso. Right? Dus, regla numero un, no wak e seri aki na mitar, no kuminsá e seri aki n'e di tres tema, n'e di kuater tema, sino kumins'é fo'i de introdukshon part un, sigui pa esaki, sigui bai na tema dos, tema tres, etcetera, etcetera. Wak den e sekuensia ke ta pone pasobra e tin un rason dikon mi ta grab'é den un sekuensia, ok, pasobra nos tin ku bou op, so si mi bula bai ku bo na e asuntu di diesmo i ofrenda dirèkt, sin deal e partinan promé, lo bo no bai komprondé henter e asuntu, lo bo mal komprondé, lo bo saka for di konteksto loke mi ta bisa, dus p'esei wak e video full. Right? No wak na mitar, no laga niun hende manda tal seconde pa bo, bisa hende mi ta bay wak e completo. Right? So si no bo ta troce tur locual cu bo sirbidor ta trece. Right? Dus wak e full esey ta regla of no wak e, pa bo no saké fo'i contexto y bisa algo cu mi no a bisa. Ok, laga nos bai den un palabra di orashon. Tata di amor, nos ta gradisí bo Dios Tata, danki ku bo a habri espasio pa e tema aki wòrdu grabá den e tiki tempu aki Señor permití ku tur loke mester wòrdu bisá ta wòrdu bisá. Ta ku mi Señor bo sirbidó pordoná mi limpiá mi Señor purifiká mi awe manera e ta bisa ku hisopo e salmista ta bisa asina Señor fregá mi hasi mi blanku manera sneu kubrí mi ku e sanger di Kristu Hesus na moda Señor ku ami ta tapá skondí bou di e mantel di hustisia di Hesus, i Hesus su hustisia bin ariba, su amor bin ariba. Tata di amor, nos sa ku bo ta stima bo pueblo, bo iglesia, nos sa ku bo ke salba kada un. For di konferensia general ku ta e headquarter bin abou, te na e simpel miembro den e iglesia lokal òf e grupo ku a kaba di lanta. Tata di amor, tur abo ta stima. Pasobra ta bisa. Mi karnénan lo skucha mi bos. Dus awe, Señor, permití ku bo bos por drenta den kada kurason i wòrdu skuchá. Usa mi komo bo instrumento, nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amen. Bueno, dus asina ta bo tin e disclaimer akinan, saka screenshot, bisa nan ta esaki ta e intenshon di e programa, right? Esaki ta e kos dje programa. Pero ok, awenochi mi tin ku, sorry, ya, mi tin ku skip, ok, pa mi kure bai direct kaminda nos a keda. Na mi double check mesora. Ok, anterior nos ta bai, aha, ok, nos a yega, kaminda nos tin ku yega. Nos a deal ku varios parti, mi rumannan stimá, bia pasá. Nos a mira ke mensahe tin ku bai. Right? E mensahe mester ta directo, nos a papia di dje. Ok, dus awe nos ta continua einana. Nos ta bay continua na e mensahe. Ok, nos ta deal cu varios parti, mi ta mira kinan caba. Ok, nos a cue tur esaki. Ok, Mateo 10, reinan. Ok, laga nos wak e unidad den berdad nos a papia di dje. Nos a cue ehempel tambe. I nos a yega akinan. Akinan nos a yega, akinan nos ta bai kontinuá. Kiko Hesus ta puntra awe? Ta bisa den Lukas dies, 26, i Hesus a bis'é, Kiko ta pará skibí den e lei? Kiko bo ta lesa den dje? Oke, dus awe unda e pueblo su atenshon mester bai? Na loke ta pará skibí den dje. Isaías ocho, 20, Papia òf bai na e lei. i e testimonio, i si nan no papia konforme di esei, no tin lus den nan. Dus esei nos ta bai deal kuné tambe den e kuadro aki. Mateo kuater kuater el a kontestá i a bis'é, Ta pará skibí. Dus pa Hesus, ta pará skibí ta loke ta konta, Hende lo no biba di pan so, ma di tur palabra ku ta sali for di boka di Dios. Echo diesshete diesun, hopi di nos sabie, e bereanonan, ok, ku tabata mas nobel ku esnan di Tesalónika. Ok. Bueno, dus mirando akinan, mi ruman stimá, mi ta bolbe hasi pregunta dikon Dios a permití un krísis òf e krísis aki awe den nos denominashon. Sali asina na kla, asina amplio, ku niun hende no por ninga ku tin krísis, apostasia, bandonamentu for di e kaminda di Dios. Ta p'esei E e profeta ta bisa, Mester tin un revivamentu den e pueblo di Dios. Reavivamentu, biba bek. E spiritu tin ku biba bek. Dios a bisa nos kla den Juan kapitulo kuater, e Tata ta buska esnan ku por ador'é kiko? Den spiritu, den bèrdat. Dus mester tin un bolbementu bek, ah, na e bèrdat. Mester tin un bolbementu bek pa adorá den spiritu, ok? Den spiritu, den bèrdat. Dus Dios ta permití esaki sali, right? E apostasia, tur e fayonan sali. No ta pa kologá e paña shushi na waya, ok? Pero e e e ta lag'é sali pa e pueblo mira su kondishon i realisá ku nos tin mester di un kambio, realisá ku nos tin mester di un reavivamentu. P'esei hermano White ta bisa e ta sumamente necesario, pero no por tin un revivamento den mentira. No por tin un revivamento sin acepta loke ta robes. Pa pidi Dios yuda nos ban p'e cambio. Ta p'esei awe lidernan, predicadornan, Mester por papia, mester por presentá e bèrdat manera ta. Pasobra bo ta drai rònt dje asuntu. Bo no ta papia kla, pa miedu pa bo wòrdu heridá, pa miedu pa bo no, pa bo no stòp di haña púlpito. Anto yora bo no ta real. Dios no por usa bo den e kuadro ei. Bo no ta fiel. Ah, Dios no por usa bo komo un sirbidó fiel. Dikon? Pasobra den Mateo 24, 45, e ta bisa nos e sirbidó fiel. E ta, e ta hasi pregunta, Ken ta e sklabo, ah, fiel i prudente, ku ta duna e alimento na su debido tempu? Bo a ke? E sklabo fiel i prudente, ken e ta? Abo ta? Ami ta awe? Ku ta duna e alimento korekto, e mensahe korekto, e bèrdat presente man'é e ta, sin bira rònt, sin tuma partei. Right? E ta bisa ki nan e ora ei ke men Dios ta permití esaki. Ok, manera mi a bisa algun ratu pasá, promé ku nos bai touch e diesmo, pasobra tin nan nos ta bai yega, promé ku nos yega n'e ofrenda, pasobra tin nan nos ta bai yega, bo tin ku komprondé esaki, e fasenan. Ora mi yega einan i bisa loke Dios a put den mi kurason pa bisa, lo bo komprondé dikon. Right? Ok. Dus, e ta, e ta mustra nos awe. Ok? E ta bisa, dus, e, e ta bisa lo ta meskos ku komienso di òf djis promé mi yo bisa ku e movementu adventista a kuminsá. El a kuminsá, dus manera el a kuminsá, e ta bai kaba. Bon pa bo tin na mente, Dios a permití e chasko, right? Bini debí ku Dios mester purifiká su iglesia. Dios mester a trese un zarandeo, un sakudimentu, pa asina sefta saka e bagas i sigui pa drenta ku su fielnan den lugá santísimo. Pero tur pensamentu kontrario di Skritura, ku nan tabata kere i tene na dje mester a wòrdu barí. Dus p'esei awe mester bin un skoonskip tambe den e área ei di loke nos ta kere. So hopi doktrina manera Pablo a bisa a filtra drenta. A Hudas tambe a bis'ele den kapítulo unu e buki promé ku Revelashon, hopi siñansa, siñadónan falsu a drenta. Pablo di despues di mi partida hopi lo drenta. Lobonan ku no ta spar e tou. Right? Anto nan ta meimei di nos Awe sper'é, a den un dje temanan lo mi bay present'é e lobonan ka drenta. Right? E influencia ke esei a hasi awe ku a yega te na bo iglesia lokal si bo no tabata sa. Anto e ta sigui mustra nos awe, Dios mester a kita e creencia popular den e tempu ei, ok, for di nan mente pa pone su berdad den nan mente. Dios ke saka for di nos mente loke ta eror pa pone su bèrdat den nos mente. E bèrdat no ta e bèrdat pasobra iglesia ta bis'é òf pastor ta bis'é òf un ansiano lider ta bis'é, sino e bèrdat ta e bèrdat paso e Spiritu Santu a revelá i Kristu a bis'é, Juan dieseis versíkulo diestres. Bo por les'é tambe. Oke? Dus tin tradishon i mandamentunan di hende òf solamente pensamentu di hende òf religion ku ta asina dip, ku tin su raisnan asina profundo ku nos no por logra tin be ranka òf kap saka den un tiru. Dus barios be bo tin ku keda kap, nos a bis'é den tema unu, keda kape, kape te ora bo saka e mentira ku rais, ku tronkon, ku palu, ku tur. Right? Kosnan asina profundo den nos mente. Right? Ta p'esei Hesus a bisa, Kiko ba lesa? Kiko ta pará skibí awe? Right? Mateo kuater i tambe Lukas. Pero nos ta bai na un sita awe. Nos ta bai lain bo ta e sita aki riba pantaya tambe, pa nos por bai les'é pa wak kiko e ta bisa nos. Right? E ta bisa nos e mensahe tabata tin komo obhetivo pa purba i purifiká iglesia. Hende mester a ser introdusí pa mira nan afektonan tabata den e kosnan di e mundu aki òf den Kristu i den shelu. Nan tabata profesá di stima e Salbador. Awor nan mester a proba nan amor. Nan lo tabata dispuesto pa renunsiá na nan speransa mundano i ambishonnan i pa yama bon biní ku alegria na e atvinimentu di nan Señor? Pregunta. E mensahe tabata pa kapasitá nan pa diserní nan berdadero estado spiritual. Bo wak e? El a wòrdu mandá miserikordiosamente pa lanta nan pa asina nan por a buska Señor ku penitensia i humiyashon. Ademas, anke chasko tabata e resultado di nan propio interpretashon eróneo di e mensahe ku nan tabata duna, e lo a ser kambiá pa bon. Bo wak e? Di nan kiko? Nan propio interpretashon ku nan mes tabata duna, e kos i mester a kai fo'i nan mente. Eror mester a kai fo'i nan mente. Ta p'esei Hesus a bisa, Kiko ba lesa? Kiko ta pará skibí? Awe, nos tin ku bai bèk na unda? E Beibel! Nos tin ku bai bèk na nos Beibel, bai bèk den spiritu di profesia, pasobra no ta loke hende ta bisa, no ta loke manual di iglesia ta bisa, no ta loke un pastor, un ansiano òf ami komo lider ta bisa, sino kiko ta pará skibí, ki ba lesa den dje te kos. Anto ta sigui bisa nos awe. E ta bisa lo siguiente, Kurason di esnan ku tabata profesá di a risibí e atvertensia lo a wòrdu probá. Bo wak e? Den presensia din di nan chasko, nan ta lig'é pa renunsiá na nan eksperensia i pa bandoná nan konfiansa den e Palabra di Dios, òf ku kurason i humildat nan lo trata di diserní na ki puntonan nan no a komprondé e nifikashon dje profesia. Wak, kòrda loke m'a tòch, nos bisa n'e tema número un. Lain bai bèk mustra bo. Ok, ya pues e bata e draad. Ok, nos a corda esaki, a mustra akinanan con pastor tabata splica pa años e tabata siña. Ok, un cos cu eigenlijk e mes no a bay studia pa su mes. Right? Anto despues, ora cu el a bin comprende, ah, ok, ok, mi ta bay studia pa mi mes, mi ta bay wak kico ta para skibi. Anto e ora ey el a bin comprende. Ke kos un ta manet el a siña tur e ten. Right? Kwe nos tin ku bai bek na Skritura. Ok, hopi erornan a kruip drenta. Anto e ta bisa kantu, e ta bisa kuantu a aktua pa miedu òf pa impulso i rabia, kuantu tabata di kurason indesiso i inkibrantabel, ah, inkreibel. E ta bisa hopi tabata profesá di stima e binida di Señor, skucha bon, I ora nan ta ser yamá pa sufri e bula i e oprobionan di mundu i e prueba di e tardansa di e chasko, nan lo a renunsiá nan fe? Pasobra nan no por a komprondé e trato di Dios mesora pa nan. Nan lo a rechasá e bèrdatnan sostení pa e testimonio mas kla di nan palabra? Wak e, ke men Dios ta hiba tur hende na un testing point. E ta hiba kada un di nos na un kaminda ku nos tin ku tuma desishon. Bo ta bai tiki tiki lomba kanti murai. P'esei mi a bisa, Fiel ta esnan ku ta hasi e palabra, fiel ta esnan ku ta guia òf kana segun Dios ke pa e kana. Oke? Manera promé Juan dos seis ta bisa, pa nos por sigui den e pasonan di Hesus. Right? T'esei ta fiel. Fiel no ta nifica tin e berdad den bo, bo sa e berdad, pero bo no ta ehercé. Esei ta fiel. Fiel no ta nifica bo tin gana haci e cos bon, pero bo no ta hacié. Dios ta hiba bo caminda bo tin cu scohe kico bo ta bay haci. Right? Bo tin cu scohe ken bo ta sirbi. Ah, Dios no ke mei mei. Dios no ke mitar mitar. Wak e ta bis'é aki. E ta bisa, N'e tempu aki nèt promé ke di dos binida di Kristu. Wak awor ku ta kue e chasko ke ke parti aki. Anto e bisa, Den e nubinan di shelu Señor ta yama hende ku ta dispuesto pa ta ferveroso i prepará un pueblo pa warda riba e gran dia di Señor. Oke, kiko Dios ta yama hende p'e? Kiko e ta yama e lidernan p'e, pastornan p'e, ansianonan p'e, laikonan p'e, pa ta ferveroso i pa prepará un pueblo pa warda riba e gran dia di Señor? Hende ku a pasa hopi tempu den estudio di buki no ta revelá den nan bida e misionero, e sorry, e ministerio fervoroso ku ta esensial pa e tempu di fin aki. Nan no ta duna testimonio simpel i direkto. Ministernan i studiantenan mester di e infusion di e Spiritu di Dios. E ta yama e yamadanan ku ta wòrdu hasí ku fervor i orashon di parti di e mensaheronan di alma integral lo krea konvishon. No ta nesesario pa hende erudito hasi esaki, skucha bon, pasobra nan ta dependé mas di e ilustrashon optení den e bukinan ku di nan konosementu di Dios i di Kristu Hesus na ken el a manda. Tur ku konosé e Dios berdadero i bibu, tambe lo konosé Hesukristu, e Yu úniko di Dios i lo prediká na Hesukristu i na dje krusifiká. No, e prediká Kristu i e krusifiká. Ok, enta 100% bon tradusí, p'esei bo tin wak esun na spañó ariba ku ta mas zuiver. Alright. Dus, kiko Dios tin mester? Wak, en tin mester head knowledge, en tin mester hende ku tin konosementu di kolegio, di PhD, ku doktorado, e mester hende ku kurason entregá. Ministernan, presidentenan, ansianonan, a lider misioneronan, diákononan ku kurason entregá na dje, dispuesto pa presentá e bèrdat manera ta skibí. Ok? Manera nan ta bis'é, hermano White mi ta bis'é, sin pelo en la lengua. Hopi be nos ke ta bon ku kende, bon ke saya, ta p'esei nos ta presentá e bèrdat a media. Anto pasobra ke ta duru, bo sa e bèrdat, Pero dor ku bo sa ku hey no chef a bisa bo no kiko tornu nan di no hasi esaki no predika esaya bo ta keda sin presente Ezekiel 33 ta bisa bo ku Dios lo eksigi nan sanger for di bo. Kaya nos mester ta oho lidernan right oho pastornan oho laiko ansianonan. Ta loke ta para skibi nos tin un presenta si bo keda bo bo skip algu ah bula algu afo pa pa bo keda bon ku ah ku ku kende keda bon ke saya pa bo sigui haña ah pa bo por keda move bo tin un problema despues ah bo tin un problema ta p'esei awe. Bo shèf mester ta Kristu. Bo lider mester ta Kristu. Esun ku ta duna bo komando, Bai i hasi tur nashon disipel di mi, ta Kristu. Right? Klaro bo tin esun riba bo. Klaro bo tin e lider, bo ta respet'é ku tur ko. Pero kaminda e ta violá bo konsenshi, kaminda e ta bai kontrario dje palabra, sòri, Kristu mester ta na promé lugá. Right? E ta bisa, Hopi ku a profesá di stima e Salbador. Wak, si bo ta profesá di stima e Salbador komo lider. Anto ora un tin kuenti, kende ta bisa bo al tal kos ku bo sa bon bon ku Beibel ta bisa? Wak, hopi hende, laga mi bisa bo, esaki ta duru, tin hende sa e konan aki bon bon. Ok, pero mi ta komprondé di un banda, pero di otro banda mi no ta komprondé tòg, pasobra dikon? Wak, e, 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 wak, tin ora dor ku, ah, mane un bia un hende di asinki, bo ke pa mi pèrdè mi trabou? I mi ta puntra mi mes, kiko ta mas importante? E salbashon òf e trabou? Wak, ku nan kita bo, bai traha na Coca-Cola, nan mo di bisa. Ah? Hm? Bai hasi otro ko. Pasobra ta e palabra ta e ko ku bo tin un faya kuné. Bo tin miedu. Right? Miedu. Pasobra bo sa e bèrdat, pero bo ta present'é a media, pasobra nan a bisa bo djaya banda, no touch e tópikonan aki. Bo wak-e? Ban wak-e ta bisa riba screen. Hopi ta profesá di stima e Salbador a deklará ku nan no tabata kontra e doktrina di di e segundo binida. Skucha bon. Sino solamente pa un un fihamentu di fecha. Ok, lo esei den e parti riba na spañó pa mas mihó. Ok, pero e wowo di Dios tabata lesa den nan kurason. Ke men wak? Nan di, no, nos no ta kontra e, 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 ah, nos tambe stima e benida di Cristo ku tuko, ok, mester predik'é kiko ta ora bolbe, pero nan di, no, nos ta kontra e butamentu di fecha. Right? No ta kontra e binida nos ta pa predik'é, pa proklam'é, nos ta kontra e butamentu di fecha. Pero ke a pasa? Dios a lesa nan kurason. Ah? Anto Dios sa bon bon ku loke tabata real, realmente tabata ku nan no tabata ke tende ku Kristu tabata biniendo pa husga mundu den hustisia. Dikon? Nan keda djòdjò den e kosnan temporal di mundu. Right? Nan keda bai bin den e kosnan temporal di mundu. Ok? Pensa riba e paycheck. Ah, nan salario, nan kiko, nan torno. Ok, tin ora bo ta pensa riba kiko, pulpito, bo ke keda lider, bo ke keda ku puesto, fama, kiko, torno bolbe, anto bo ta hijack e prinsipionan di Dios. Bo ta presentá nan si a media. Bo ta light touch nan. Right? Bon ke ba den dje pa bo haña problema. Pero awe ken bo ta sirbi? Esei ta pregunta. Ken t'esun ku bo a skohe pa sirbi awe? Kristu, Barabas? Ha? Kua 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 di nan dos? Cesar òf Dios? Kua di nan dos? Mamon òf òf Dios? Kua ken ken bo ta sirbi awe? Ta bisa pero. E ta bisa kinan laga mi wak un ok la mi kier sa si mi no a traducié no ok la mi kue na ingles ariba mes e ta bisa e ta bisa e principio this principle we in our day are firmly to maintain dus e principio aki den nos dianan nos mester mantene firmemente e bandera di berdad i libertat religioso mester ten wòrdu tené. Ok? Manera e e e fundadornan di e iglesia. Ah? And by God's witness during the century that have passed since then has in this last conflict been committed to our hands. Dios a but'é den nos man. Dus awe lider, pastornan, presidente, laiko, ansiano, diákononan, noem maar op, Dios a pone den nos man. E bandera dje bèrdat nos tin ku als'é, no deme, no tap'é, no tres'é a media, no no a no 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 drai rondoi dje, present'é man'é ta. Dios a pon'é. E responsabilidat for this great gift rests with those who God has blessed with the knowledge of His Word. Ok, bo ta claim nos tin e berdad, nos ta iglesia berdadero, wel Dios a duna bo e mensahe berdadero, El a bendiciona bo, El a na bo e responsabilidad pa pa bo por transmiti. E ta bisa, We are to receive this word as supreme authority. Ken tin e autoridad supremo? Dios, no hende, no chef. No hende riba bo Dios, paso dikon? E ta bisa we are, laga nos bole bai e, we are to recognize human government as an ordinance of divine appointment. Si. Ha? Bo tin esnan riba bo, ok? Ha? Bo ta respeta ku tuko. E ta bisa and teach obedience to it as a sacred duty within its legitimate sphere. Ok? Masha great. Ha? But when it claims conflict, manera mi a bisa hoy, with the claims of God, ku men ora ku e ko bira un konflikto, ah, e e e awo e ko ta, ah, konflikto entre palabra di Dios ku esnan di hende. E ta bisa, we must be obey God, nos mester obedesé Dios mas ku hende. E ta bisa, God must be recognized as above all human legislation. Ke men di, Dios mester wòrdu rekonosé riba tur legislashon humano. E ta bisa, A thus say the Lord, ku men un así dise Jehová, is not to be a sight, ah, for a thus say the church. Ku men nos no por, ah, awor aki bo ta kue e Beibel, kue Spiritu Profesia, nan ta bisa nan a wara un rato, manual di iglesia. Ah, bo ta kue e Beibel ta pará skibí, nan ta bisa no, manual. Bo ta ku e spiritu di profesia? No, pero e manual ta bisa na pagina kiko ki. No, e manual ta bon te kaminda e ta in line ku Skritura ku spiritu di profesia. Ok? Pero e, e lus mayor ta e Beibel. Kiko Beibel ta bisa? Pasobra nos ta ku e teksto, kiko ta pará skibí? Ki balesa den dje? Anto si nos a lesa awor, ah, kiko balesa? Nan e but'é riba screen atrobe pa bo komprendé. E ta bisa, i Hesus a bis'é, Kiko ta pará skibí den e lei? En bisa kiko ta pará skibí den manual òf kiko presidente òf kiko pastor òf kiko laiko, ansiano, no, no, no. Kiko bo ta lesa den dje? Te ku i te ko. Mateo kuater kuater, Ma lo kontestá i bisa, Ta pará skibí. Wak ta e ku i te ko ku nos tin mester. Ta pará skibí. Bo hak e? Alright, ban bèk. Dus, a thus say the Lord, is not to be a sight for a thus say the church. E por ta Iglesia di Dios, sí, Dios a fund'é, 1844 ofisialis'é, 1863 GC a wòrdu organisá, e kurpa organisá ofisialmente, pero esei no ta buta un banda loke Dios ta bisa, e Palabra di Dios ta riba tur kos. Eh? As above all human legislation. Tur, un di presidente, ah, union, divishon, mishon, ah, asosiashon lokal, ok, iglesia, kiko, board meeting, un di kuende kon ai, a Dios ta riba tur. Anto kaba nan ta bin, bo ta respetá tur kos, kaba nan ta bin. Right? A thus say the church. E ta bisa, or a thus say the state. Right? Bia basá nos ta tin e problema di ku e bakuna. Right? Ha? State ta bin ku un ko, ha? Ku su ku su World Homicide Organization ta bin ku su ko, WHO. Anto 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 kiko? Dios ta tin un lei di salú. I e tin e lei di salú ku ta ku ta e man drechi dje dje e mensahe tres angel. Pero kiko hopi a hasi? A thus say the state en bes di a thus say the Lord. Kiko Dios a bisa? Wak? Anto ke kualke ora nos ta bai den dje pa nos por studia esei tambe. Right? Pasobra dikon? Si nos ke trese un reavivamentu den e pueblo, nos tin ku bai bek na prinsipio. Si nos ke real, realmente mira e manifestashon di e Spiritu Santu, hasi e obra ku nos tin ku hasi, ta, ah, ta kla pa risibí e último yobida, anto nos tin ku bai bek na bèrdat. Nos tin ku bai bèk di saka eror, saka mentira, kaminda nos a desviá bai, bin bèk riba e e kaminda korekto. Si bo ke mira revivamentu berdadero anto. Right? So si bo ke mira gewoon un manifestashon, ah, muzik, kiko, ah, ku tur e konai, sensashon, emoshon, anto nos por keda den mentira revivá supuestamente. Right? Ok, dus kiko mas? E ta bisa, The crown of Christ is to be lifted above. Ah? The, ah? Kema e diademanan di e potestatnan terenal. E, cro, e, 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 e corona di Cristo. E ta bisa, pero ora su declaracion ta den conflicto cu e declaracionnan di Dios, nos mester obedece Dios con prome o mas cu hende. E palabra di Dios mester ser reconoce riba tur ley humano. Un asina Señor ta bisa, no mester keda pone un banda pa un asina iglesia of un asina estado ta bisa. Right? Ke manera ta mas kla ku di dia awe. Pero, pero, pero unda a bini e asuntu aki? Nos ta bai wak un tiki mas. Unda e asuntu aki a bin awe? Kuenti, ah, bo ta bin ke bèrdat? Nan ta bisa si, pero manual ta bisa. Ah, bo ta bin ke bèrdat? No, pero si, pero pastor di kiko kiko. Ah, ta respetá pastor, respetá tur tur hende, nos, nos, ah, nos tin ku stima, respetá tur hende, bèrdat. Tur kos tin ku bai den e spiritu, ya, i e amor di Cristo. Sea ta reprenshon, korekshon, tur kos den amor di Cristo. Pero mi no por aseptá loke ta eror, ah, pa, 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 pa keda bon ku hende. Right? Un lider berdadero ta para pa bèrdat. Anke shelu bin abou, e tin ku para pa e bèrdat. Right? Anto wak unda e pensamentu aki a bin. Ah? Kaminda e iglesia ta surpasá e outoridat di Dios. I e ta sosodé awe den nos denominashon. Mi tin ku bisa e bèrdat manera ta. Tur hende ta mir'é, tur hende sa. Un ta un sekreto. Right? Pero tur hopi bes nos tin miedu di papi'é. Pa pa no haña problema. Despues el a bisa, Waldensenan a bisa, si te koke di un tresen di mi stat, anto so be it, pasobra nan no ta join ku Roma. Lese e historia dje Waldensenan, nan di so be it. Wak awo. Anto e ta mustra, wak, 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 wak e parti aki. E ta bisa, Sunday is, esaki ta e Iglesia Katoliko, bo mira, Sunday is our mark of authority, ta nos marka di outoridat, e iglesia ta riba e Beibel. Imagina bo. I e transferensia di e Sabat, e opservansia di e Sabat, ta un prueba di e echo aki ku e iglesia su outoridat ta surpasá esun di Beibel. Pero kiko Dios a bisa nos? Nos mester tin un Thus say the Lord i no un Thus say the church. Right, so hopi be nos ta kue parti aki ora nos ta duna nos estudionan, bo a mira ei, esaki ta iglesia katoliko, wak ke ta hasi, wak ke ta kiko, ta ora no bolbe, pero nos ta praktika e mes un asuntu den nos mes iglesianan be. Ami ta gaña? Ten ben un ko. Ah, mes mes kon nos ta hasi awe, mi ruman stima, no ta diferente. Ok, lami. Laga mi kompartí tambe un mas sita awaki pa bo por pa bo por komprondé. Laga mi wak. Ok. Dus, laga esklabo fiel. Mi kier sa mi no a hinka esaki den dje. Ok. Pero no ta nada. Ok. Dus, la, la mi pone asinki. Mi wak si mi a kita e kos ei. Ya. Dus, wak, esklabo fiel. Ok, esun ku ta fiel di berat, esun ku ta duna e alimento manera bo bisa hoy. E no ta djis esun ku ta, ah, e, e, ku tin djis e alimento wardá, pero e no ta dun'é. Den e tempu di e marka dje bestia, nan pone asinki, nos tur por claim ku nos ta warda e Sabat i por splika e Sabat, pero den e marka dje bestia, e tempu di prueba ei, ah, ku ta bo, ah, ta, ta, ta e tempu ei bo ta bai demostr'é. Na kua banda bo ta si bo ta fiel realmente si of no? No ta awe nos mester por demostra ken nos ta sirbi. Manera mi a bisa kaba, e mundu ta sa si bo ta warda Sabat si of no. Pasobra dikon ta den un krisis e karakter ta wòrdu revelá. Ok, laga mi wak awor si mi por bai ku bo na e parti aki. Ok, nos kue bo te riba screen. Ok, yen kon mi dilanti tambe aki. E ta bisa, Daniel por a haña un esküs plausibel pa por apartá for di su kustumbernan estriktamente temperá. E ta bisa, pero e aprobashon di Dios tabata mas di mas balor p'e. Ha? Nan bis'é na ingles, mas, e ta sona mas mihó. E ta bisa, Daniel might have found a plausible excuse to depart from his strictly temperate habits, but the approval of God was dearer to him than the favor of the most powerful earthly, ah, ja, e, e, e potestad eigenlijk terenal aki. Ok, e tabata mas caro cu hasta bida mes. Wak Bida mes mas caro, p'esei e koki e tabata ta tene na dje. Anto wak kon, wak kon Martin Lutero ta bute aki. E ta bisa, Many, lei wak si mi tin esaki na papiamentu, eh, si, na mi dal na papiamentu, pero mano ku ta un tiki dificil na ingles. E bisa, Many of the wicked, no, si, me, hopi di e malbadonan a rabia grandemente ora nan a sufri e efectonan di e plaga. E reformador a contesta, Pasobra Su Mahestad sereno i Su podernan haltu ta rekerí di mi un kontesta kla, simpel i esakto. Lo mi duna bo un. I ta esaki, Mi no por someté mi fe nin na papa ni na konseho, pasobra ta kla manera e dia ku hopi bianan a hasi eror i ta kontradisí, sí, tin kontradikshon ku otro. P'esei a ménos ku mi ta konvensí pa e testimonio di Skritura òf pa e rasonamentu mas kla, a ménos ku mi ta persuaudí pa medio di e pasashinan ku mi a sita, i a ménos ku ku asina nan obligá mi konsienshi obedesé e Palabra di Dios, hm, mi no por i lo mi no retratá mi mes. Pasobra no ta sigur pa un kristian papia kontra su konsenshi, Riba esaki mi ta para i mi no por hasi otro. Dios yuda mi. Amen. Mi ta gusta kon e ta dal na ingles, I cannot and will not retract, for it is unsafe for a Christian to speak against his conscience. Here I stand, I can do no other. May God help me. Amen. Wak ke men hopi ke men Martin Lutero di mes e tabata tambe tabata den nan Catholic priest, e tambe tabata sirbi ayenan den iglesia katoliko, pero uiteindelijk ora ku el a komprondé e mensahe Dios a papia kuné, el a mustr'é e bèrdat den su Beibel. Anto e ora el a pone un banda a Thus Say the Church pa un Thus Say the Lord. De Beibel ta e kos. Anto el a enfrentá e lidernan dje tempu ei, ah, e papanan i e legisladornan. El a, el a, el a enfrentá nan ku un ta pará skibí. Awe kuantu di nos awe tin e kurashi? Si bo no tin e ta okey. Resa p'e. Dios ta bai duna bo e kurashi pa bo para firme, mi ruman stimá. Okey? Mi pastor stimá. Ah, Dios ta bai duna bo e kurashi pa bo para. Pero bo tin ku para sí. Ah? Si ta kosta bo bo salario, si ta kosta bo bo trabou, si ta kosta bo puesto, para pa Dios, e lo para pa bo. Right? No kuri. No hende por duna bo bida eterno sin ta Cristo. Right? E ta bisa, Algun a sinti nan mes insatisfecho i a bisa, Mi no ta laga mi diesmo mas. Ok? Pasobra mi no tin konfiansa den e manera ku ta manehá kosnan den e kurason dje obra. Ok, awor wak. M'a pone e sita aki pasobra esaki nos lo bai deal kuné den, mi ta kere tema kuater, tema sinku ne, nos ta bai deal kuné. Right? Pero mi ta kuminsá na pone e sita en despues lo mi bai elaborá mas profundo den nos ta bai kue kada un ángulo di dje. Pero tin un punto den e sita aki ku mi ke enfatisá. Wak awo. E ta bisa, e ta bisa some have been, bo bo por lesa e abou na papiamentu. Some have been dissatisfied and have said, I will not longer pay my tithe, for I have no confidence in the way things are managed at the heart of the work. Ke men wak no ta awoki. Ke men di enemigo bin ta obra ratu kaba den kurason dje obra, pa kurumpi e kurason dje obra. Kurumpi, anto bo ta bai mira, segun nos ta bai mas deep den e otro temanan, lo bo bai mira kon e kos aki ta destroyá awe te den binti 25. No ta wega. Anto nos ta bai studia e iglesia di Dios tambe. Nos ta bai studia kon Dios ta bai obra den e ultimo dianan tambe. Ke men stay tuned, hala fa mara, e bèrdat ta bai wòrdu presentá dirèkt, kla manera ta, sin bira rònt. Right? Pasobra ta Dios ta esun ku ta duna e outoridat pa prediká e kosnan aki. Mi no ta mará na hende, mi no ta risibí plaka for niun hende, dus e bèrdat ta bai manera ta. Si e ta pará skibí, nos ker'é. Si no ta pará skibí, rechas'é. E ta bisa, I will no longer pay my tithe for I have no confidence in the way things are managed at the heart of the work. But will you rob God because you think he, uh, you think the management of the work is not right? Make your complaint. Esaki te pida ku mi ke pari pa dje. Make your complaint. Awe kinan ta bisa bo? Keda ketu. Kinan ta bisa bo awe? Ah, no, no, no. Si bo papia un Ellen White di, nan di, poko dia un hende di Ellen White di, no papia malu dje iglesia. Pero ki Ellen White mes di akinan di e sita Testimonio para la Iglesia, tomo nuebe, bai busk'é, paragra a, 249, paragraf dos, teke, Saka screenshot, laga Google search bo ta yega na e sita riba Ellen White State riba nan website of den e buki si bo tin e Make Your Complaint. E no ta bisa bo Ellen White di no papia nada. Ellen White di make your complaint. Lo mai Ellen White so no. E Bijbel ta bisa bo spare not. Isaías 58:1. Lift up your voice. Lans, halsa bo bos manera un trompèt, i mustra e kas di Jakòb nan pikánan. Ezekiel 33 ta bisa bo, Spièrta nan! Si nan bira for di nan mal kaminda, tremendo! Pero si nan no bira, ba libra. So si bo keda ketu, si bo mira e e spada ta bin, anto bo no spièrta, nan sanger lo mi eksigí for di bo. Ke men, ki bo tin hasi? Make your complaint. Plainly, ah, no kuen di bira, bira, bira. Plainly, openly, in the right spirit, sí. Korekto, no ta bèrdat? To the proper one, sí. Korekto, no ta bèrdat? Send in your petition for things to be adjust and set in order, but do not withdraw from the work of God and prove unfaithfully. Bo a ke? Pero esei e sobrá kon nos lo bai deal kuné? Ora nos yega na e santuario ku e levita ke kon nos ta bai deal ku e e e sita aki, pero awe e point ta make your complaint plainly, openly and in the right spirit, no ta berdad? To the proper ones, no ta berdad? Dus, el a bisa bo keda ketu, nan di Ellen White di no papia. Ellen White no bisa nada, Ellen White di make your complaint plainly, openly, pero den e right spirit. Wak-e. Me awe, e hende bisa oso, diablo kita diablo. E ke pa nos keda ketu laga tur ko pasa bai. Anto yo riba ta gai bon. E ora bo ta un bon yu di Dios, bon adventista, ha? Si bo ta keda ketu. Ha? E ora tur hende bon ku bo. Pero awe nos tin ku papia ku maneta. Ok? Anto ta bisa bo, regarding the testimonies, nothing is not is is ignored. Nothing is cast aside, but time and place must be kiko? Considered. So ki ta hopi bon pa nos para ketu riba dje tempu i lugá mester wòrdu konsiderá. Ok, dus ora el a bisa esaki, bon ta ki tempu el a bis'é? Pero ta dikon el a bis'é? Ta na ken el a bis'é? So hopi be hende ta kue sitanan di spiritu profesia, mesun koko nan ta hasi ku Pasku, ok, butamenti kersboom, nan ta bisa, ah si, pero Ellen White di por buta kersboom. Bèrdat, e ta para skibí den e buki Hogar Cristian. Pero bai yega studi'é profundo, dikon nan mester a buta kersboom den e tempu ei? Dikon el a bisa nan, ok, buta kersboom, laga buta ofrenda den dje? Ba studi'é, ba duik den dje pa bo mes, ba komprendé kua ta e rason tras di dje, right? Ke men bo tin ku wak, time and place must be considered. Bo a mir'é? Time and place must be considered. Ora bo ta lesa mesun kos, ora bo ta studia Beibel tambe, line upon line, Ah, precept upon precept. Ah, liña riba liña, òrdu riba òrdu, ta ta men ko. Time and place must be considered. Right? Ok, kiko mas? E ta bisa, e tabata un esena di agonia teribel. E mayornan tabata reprochá nan yunan amargamente. Wak awo. Wak. E pida keda hopi kruel. Ah? Pasobra nos ta bai yega na final. di e tema. Right? E pida ki ta hopi cruel. Anto scucha bon, mi rumannan stima, mi lidernan cu mi stima masha hopi mes, pastornan, lidernan, ok, president, mi tin hopi contacto, ah, mi ta mi ta stima mi lidernan masha, ok, bon relacion cu hopi di nan, pero mi tin cu bisa e berdad sin manera ta, paso si mi no stima bo mi ta keda ketu. Right? Mi ta laga bo den bo co, haci ki bo ke numa, bay perdi tambe, mi si ta gosa dushi den shelu, den a. Bai dje palu di fruta, pero no, si mi keda ketu, no tin palu di fruta pa mi. Si mi keda ketu, lo mi soña ku Jerusalèm nobo. Pa mir'é ta basi, lo mi lanta sí den e di dos resurekshon. Falta resurekshon di morto eterno, pero no, mi ke lanta den e promé. Sí, mi ke pa tur mi lidernan lanta den e promé, lógikamente tur esnan ku disidí di sigui Kristu. Mi ke pa nan lanta huntu ku tur e miembronan. Lógikamente ta un remanente ta bai salba, no sa. Pero ken sa ku ta bo si òf no, ta si bo ta fiel bo ta den. Right? Pero wak esaki bo, anto esaki ta tristu. Pasobra hopi di nos lidernan awe ta keda ketu, anto mi ta haña hopi tristu. Right? Tristu pasobra nos sa kua ta e mensahe ku mester wòrdu prediká. Nos ta mira loke ta pasa den iglesia. Duidelijk, duidelijk bo ta mir'é. Pero tin bes ta laga e konan pasa bai. Ah no, boso ta union. Ah no, boso ta uni. Ah no, boso ta GC. Ah no, boso ta ta presidente, ta lider, ta hefe, ta kiko, ta ta no. E berdad, wak si bo ta real, anto nos mester ta real. Nos ta bai mir'é promé ku nos sera. Nos mester ta real, mi rumannan stimá. Lidernan, bo mester ta real. Dal bo kason, Dal bo fa, dal bo jacket, bo mester real, bo tin ku skohe ken bo ta sirbi mi ruman stima. Right? Bo no por ta den dos. Ami tampoko no por ta den dos. Si mi ke ta real lider of real pastor of real ansiano mi mester para pa hustisia. Right? Si e ko ta malu, mal e ta. Si e ta bon, bon e ta. Anto si bo tin un pèrdè bo trabou òf nan tin un keda si laga bo prediká, nan ta kita púlpito for bo, nan no ta pone bo riba lista, anto so be it. Pero no para na banda di inhustisia, òf si bo sa loke ta korekto keda sin hasié, e ta piká Beibel ta bisa, wak awor. E ta bisa tabata un esena di agonia teribel. Skucha bon awor, mi rumannan stimá, e mayornan tabata reprochá nan yunan amargamente dikon. I e yunan tabata reprochá nan mayornan, e rumannan tabata reprochá nan rumannan muhénan, i ruman muhénan tabata reprochá ruman hòmbernan. Why? E ta bisa e pueblo a bira kontra e ministernan. Skucha bon, mi rumannan, mi pastornan, mi presidentenan, mi laikonan, ah, mi ansianonan stimá, e pueblo a bira kontra nan ministernan. Dikon? E ta bisa ku odio amargo. I a reprochá nan bisando, Bo no a atvertí nos. Bo a keda superfisial riba e mensahe. Bo tabata sa bon bon ku ta e mensahe tres angel, santuario, estado di morto, e kosnan ei, e bèrdat presente bo ta tin ku prediká. Pero bo a drai rònt den iglesia. Ah? Bo no a presentá e bèrdat, bo a bin presentá mensahenan presioso. Bo sa bon bon ku ta e mensahe tres angel. No, pero pa keda bon ku e sistema, pa keda bon ku e denominashon, keda bon ku e iglesia, nan di ku bo no predik'é, bo a bai nan tras. Anto e yega tempu e hendenan lo bira kontra bo. E meun kongregashon ei ta bai bira un dia kontra bo, ku odio amargo i reproche. A E pasobra e ta bisa, Bo no a atvertí nos. Bo a presentá bo kaso, bo a p'esei no ta ami su kaso. Bo a bisa nos tur hende mester bira, tur hende mester kombertí. Bo a sklama pas, pas, pa para miedu ku ta lanta. Alright? Ora e mensahero di bèrdat bin, e ta presentá e eventonan final konektá ku profesia bíbliko, mustrando ki ta pasando den mundu ku hey, e lei dominikal ta biniendo, aprobashon ta bai sera. Wak ki ta pasando akinanan. Oké, e lidernan mundial ta uni. E komunismo Ku tur esei-nan, ata, ya, jesuitanan a filtra den iglesia, pero ta parse ku tin un silensio di parti di liderazgo. Anto ora ku e laiko fiel lanta, prediká e mensahe ta bis'é no no bai trei dje fanátiko la bira, manera nan a bisa Noe tambe mesun ko, a, Dios, a, Noe a haña e, e, e mandato di Dios pa traha e arka, bai wak e spiritu di profesia, nan a yam'é fanátiko, nan a yam'é tur nòmber, ok. Mesun kos ku e hòmber ku tabata grita den Jerusalèm tambe, Ok, ai, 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 a, Woe, woe, woe unto Jerusalèm! Pero ata Jerusalèm wòrdu destruí na aña 70. I awe tambe Dios ta mandando e atvertensianan aki. Ta bisa, Pas, pas nan, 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 nan a keda prediká. Ok, e ministernan, boso no a papia ku nos di e ora aki. Boso a bisa nos kiko ta biniendo. I e lèsnan ku a atvertí nos di dje a deklará ku nan tabata fanátiko, esnan ku a prediká. Right? Esnan ku sí a prediká bèrdat presente, boso nan di, no, ta fanátiko nan ta. Ha? Hòmber malbado ku lo reuní nos, ruina nos. Pero mi a mira ku e ministernan no a skapa E rabia di Dios. Awor ki bo por baila, gosa, ha, di e, di, di, di loke bo ta haña komo rekompensa, ha, dor di keda ketu, ha, dor di keda bon ku hende. Uhum. Pero su sufrimentu tabata djis baha e biaha mas grandi, sorry, e sufrimentu tabata dies bia mas grandi ku esun di su pueblo. Ke men di e urgensia awe. Pa nos ministernan lanta i kuminsá prediká e kon manera ta. Si bo ta fiel di bèrdat, si mi ta fiel di bèrdat, anto mi ta prediká e bèrdat den amor. Pero mi ta prediká e bèrdat, sí, den amor, pero e bèrdat. Bo skucha mi, mi rumannan stimá? Esei ta loke Dios ta verwagt dje fiel a predikador. E ta bisa Hechosnan sinku 29, Ma Pedro i e apòstelnan a kontestá i a bisa, Nos mester kiko? Obedesé Dios mas ku hende. Anto Pe, anto, anto wak kon e ta bis'é akinan. Oké? E ta bis'é akinanan hopi bon tambe. Oké? E ta puntra, e ta bisa, laña wak si mi tin e akinan. Sí. Juan 21 dje sinku i dje shete, ke ta bisa, Anto despues ku nan a kaba di desayuná, Hesus a bisa Simon Pedro, Simon, yu di Jonas, bo stima mi mas ku esakinan? I e pregunta, bo a bo a kon Hesus a hiba Pedro na un punto di desishon? Ok, no ta basta di ta djis disipel. Ok, Hesus ta hasi un yamada na fieldat. Ok, pa ta leal na dje i no na un iglesia, no na un organisashon òf kualke hende. Nos úniko hefe, doño, ta Hesus i no hende. Ta E nos mester obedesé na promé lugá. Manera nos ta les'é awor den Hechos sinku 29. I awor Hesus ke puntra bo esaki awe, ok, pa nos por bai kana yega na final. Anto, despues ku nan a kaba, Di desayuná, Hesus a bisa Simon Pedro, Simon, yu di Jonas, bo stima mi mas ku esakinan? Ken nos ta stima awe mas ku Kristu? E desishon tin ku kai awe. Bo tin ku skohe ken bo ta sirbi awe. Un tin kuenti bo ta den iglesia korekto, anto that's it. Un tin kuenti bo tin e bèrdat djis den bo mente enton that's it. E bèrdat mester sali tantu den ehempel komo presepto. E bèrdat mester sali tambe den loke bo ta prediká. Nos mester stòp di entertain iglesia. Iglesia ta manera koku ah e ta riba manera riba mashin. Ta mashin tin yena bida. Ah pero nos mester dje rosea manera Hesus a hasi promé ke ta bai. El a supla e rosea di risibí Spiritu Santu. Bo a ke? Risibí di mi Spiritu. Ok? Dus Hesus a supla bida, supla e Spiritu, supla bèrdat den e disipelnan. Bo a ke? Ke men iglesia awe hopi be nos ta mantené miembronan entretené, ah, pa nan keda bezig, ah, p'e iglesia keda drai, ah, p'e diesmo ku e ofrenda keda drienta mes ta ok. Ok? Pero e bèrdat awor kon ta kuné? Di amor mi ta papiando, eh? E ta bisa, I el a kontestá, Sí, Señor, bo sa ku mi ta stima bo. El a bis'é atrobe, kua ke Hesus ta bis'é? Kuida mi lamchinan. Awe, bo ta kuidando Hesus su lamchinan? Si bo ta skonde bèrdat djis pa bo haña puesto, djis pa bo keda prediká, òf djis pa bo haña, si bo ta pastor bo ta òf kualke hende bou di atministrashon, djis pa bo haña salario, bo ta hide e bèrdat. Duna e po e parti popular pa bo keda den den funcion? Si ta esey ta bo caso e pregunta ta, bo stima mi mas cu esakinan? Y Simon a bis'é, Yu di Jonas, bo ta bo ta stima mi? Jesus a bis'é, pa di tres bia. Y Pedro a bira tristu, pasobra el a cuminsa scrudriña kimen bon ta kico Jesus ke bisa mi anto? Ah? Pedro a bira tristu, pasobra pa di tres bia el a bis'é, Bo ta stima mi? El a contesta, Señor, bo sa tur cos. Bo sa ku mi ta stima bo n'e level, abo sa? Hesus a bis'é, Kuida mi karnénan. Bo no sta kuidando e karnénan di Dios? Hm? Ta bai pone grandi riba screen. Galatio un dies. Wak ki Pablo ta bisa. Ha? Ke ta bisa den Galatio un dies? Ha? Pasobra ta fabor di hende mi ta buska awor òf ta di Dios? Hm? Of ta hende mi ta trata di agradá? Si ainda ta hende mi ta trata di agradá, lo mi no tabata un sirbidó di Dios. Den Galatio, si mi ta rata kuater dieseis, e ta bis'é, Akaso mi a bira boso enemigu dor di bisa boso e bèrdat? Pero Pablo no a basilá pasobra e por krea enemistat. Pablo bisa kon manera ku tabata sombra hende ta salbashon di hende ta na peliger no. Anto pa Pilato, awor nos ta bai na e parti pa nos por kana yega eh, nos ta bai kana yega final. Stay tuned. Pilato a deklará Hesus inosente. Skucha bon. Skucha bon lidernan. Pasobra hopi bia nos ta bisa pero tin lidernan fiel ainda. Bèrdat. Den nan mente. Ah, nan ke ta fiel. Pero fieldad, wak, pa nos ta fiel, e ta rekerí desishon. Right? Tantu bal mi ta bisa, ey, mi ta kere den reforma por salú, mi ta kere den kiko, mi sa e tres angel, kiko, kiko, pero mi no ta predik'é. Mi no ta bib'é. Mi ta fiel, mi ta infiel. Kere djis gewoon sa kiko ta bèrdat, no ta fieldad. Anto Dios ta tèst fieldad. Wak, wak, boso wak. Pa nos por bai sera. Pilato a deklará Hesus inosente. Skucha bon. El a bisa ku e no ta mira nada malu den dje. Anto, ya, anto di su banda e no ta konden'é. Pero el a bisa e pueblo, E ta den bosnan man. Anto ke el a hasi? Laba su man. Oké? Kon Dios ta mira e asuntu aki? Laga nos skohe e teksto aki buta riba skrin. Esaki ta p'e ministernan ku ta bisa ku nan ta fiel òf p'e hendenan ku ta bisa tin ministernan fiel. Fiel ta ora bo sali deklará e bèrdat manera ta. Esei ta fieldat. Anto Dios ta proba nos lealtat den esaki. Wak e. Mateo 27, 19, Dios ta proba. Oké? Pasobra Pilato a deklará Hesus inosente. E di, Su sanger no ta riba mi, el a laba man. Pero Dios ke proba bo fieldat, Pilato. Right? Si di bèrdat pa abo Hesus ta inosente, anto bo tin ku deklar'é inosente ku bo boka. Right? Wak awo. E ta bisa, I miéntras ku e tabata sintá na tribunal, su esposa manda bis'é, No mete, skucha bon, ku e hòmber hustu ei, pasobra ayera nochi mi a sufri hopi. Kila hasi? Ah? Ok. E ta bisa, I miéntras ku e tabata sintá na tribunal, su esposa manda bis'é, No mete ku e hòmber hustu ei, pasobra ayera nochi mi a sufri hopi den un soño pa su motibu. Kemey kiko e advertensia ta awe? Dios ta manda e advertensia promé. Wak, Dios ta manda, skucha bon, Dios ta manda advertensia promé, ta p'esei e seri aki a kuminsá. Pasobra ta un advertensia promé ku desaster bini. Skucha bon, no tum'é ligeramente. No tum'é kòki komo un koi hinka den lachi anto sigui. Aplik'é, tum'é na serio, pasobra dos kos tin, mi no sa ki dia ta mi lastu dia. Ok, Eclesiastes nuebe, versíkulo sinku a ota shete. Mi no sa ki dia ta mi lastu dia. I di dos, mi no sa ki dia Hesus ta bin tampoko. Dos fecha deskonosí. Ta p'esei desishon manera den Hebreonan tres, Hebreonan kuater shete, Awe ta e dia di salbashon. Right? Si un hende skucha e bos di e Spiritu Santu, no hasi bo kurason duru. Dikon? Pasobra bo mester wak e dia di bo bishitashon. Bo no sa ku ta awe ta bo lastu minuutnan. Ta p'esei e mensahe aki ta papia direktamente ku mi. Na promé lugá, despues ku kada un ku skucha. Ma e saserdotenan prinsipal i ansianonan a persuadí e multitut pa nan pidi pa Bárabas i pa laga mata Hesus. Dus okey, e multitut a grita Bárabas. Pero e esposa a bis'é, Tenegí, e iglesia ta bisando bo, a Pilato, minister, pastor, ansiano, laiko, Hesus ta inosente. Anke nan ta grita pa Barabas. Ma e gobernador a kontestá i a bisa nan, e, Pilato a kontestá i a bisa nan, Kual di e dosnan boso kier pa mi duna libertat pa boso? Wak el a bente kontesta bèk den e pueblo. A PPP a p'e laba su man for di e asuntu. Oké, ta mesun kos ku awe. Tin ministernan sa ku mester prediká e bèrdat presente. Nan sa ku ta e mensahe santuario, a den e bèrdat presente si, a no bai kue kon santuario Moises a trae kortina blou, kortina, eseinan tur ta bon, detayesnan importante, pero kiko ta e bèrdat pa awoki? Right? Anto ok, mensahe tres sanger, reforma pro salú, a bai bèk na e sistema, e dieta manera Dios ke. Right? Man drechi di evangelio, e obra medico misionero di a country living, nos sa tur e con aki. Country living mester wordo predica, mester wordo siña door di nos pastornan, door di nos laiconan, door di nos ancianonan. Right? Y pa mi bisa con manera cu ta, hopi di nos lidernan ainda nan no ta in line cu e reforma pro salud. Right? Nan por bisa bo mes, e e, no, pero den e santuario ta tin komementu di karni. Wak, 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 wak e dos yunan, Ofni i Finis, kome nan a kome karni, rank'é fe dje hendenan. Ok, ke men nos por kome, ta ok pa kome karni. Dios a bisa kla kla ke nos tin ku bai bèk na prinsipio Genesis un bintinuebe. I mi por sigui menshoná. Right? Ok. Dus awor, bo ta bente kor riba e pueblo. Sta di manera, ok, Laga tal laico bay prediké so ami no por prediké mi ta haña mi den problema bay prediké ken ta bo ken ta bo doño ken ta bo creador e e chef terenal of esun celestial esun celestial manda bo bay prediké bay y haci tur nacion e di evangelio eterno mester wordo predica pa fin por yega wak awo ok ken bo ta obedece awe lider A Dal bo kason ku bo fa. E ta bisa, Ma e goberná a kontestá i a bisa nan, Kual di e dosnan boso kier pa mi duna libertat pa boso? I nan a bis'é, Barabas. Wak kiko men wak, wak. Dios ta keda hinka Pilato den e huki pa e tuma desishon. Si bo ta stima mi, kuida mi karén. Si bo ta stima mi, skohe pa mi. Si bo ta kere ku mi ta inosente. P'esei ora Pilato keda hasi e pregunta, dado momento Hesus a keda ketu. Wak, Dios tin ora ta keda ketu. Pasobra el a bisa bo kaba ki bo tin hasi. Skohe awe ken bo ta sirbi. E, e, wak, e kos ta buta riba mesa kaba. Tin mester papia hopi. Bo sa ki bo tin ku hasi awe, lider. Bo sa ki bo tin hasi awe. Pastor, mi pastor stimánan. Bo sa ki bo tin ku hasi, presidentenan ku mi stima. Bo san sa. Ke mi an tin kue, p'esei Hesus a keda ketu. Yo la guia bo, ki abo ta skohe bo? Hm? Nan di kuné Barabas, kin ke mas den un kino? Versíkulo 22. Pilato puntra nan, Kiko anto lo mi hasi ku Hesus, kende ta wòrdu yamá e Kristu? Nan a tur a bis'é, Lag'é wòrdu krusifiká. El a bisa nan, Pakiko? Ta ki mal el a hasi? Ma nan a sigui grita mas duru ainda, bisando, Lag'é wòrdu krusifiká. I ora Pilato a mira ku e no tabata logra nada, ma ku tur ku mas bien desòrdu a kuminsá, ke el a hasi? E tabata pali hòmber ki nan nò, ke el a hasi? El a kohe awa, siendo e ta tin e poder den su man pa e bisa, Ami no ta krusifik'é, mi ta lag'é liber. El a kohe awa na lugá di esei, laba su man dilanti dje multitut, bisando, Mi ta inosente. Esei ta den bo mente? Ah? Di e sanger dje hòmber hustu aki, esei ta boso asuntu. E di, Boso asuntu? Ta bo asuntu, pasobra bo ta lider, bo ta gobernadó, ta bo ta pastor, ta bo ta laiko, ta bo ta ansiano, ta bo ta lider misionero. No, un ta nan asuntu, e pueblo su asuntu. Abo ta lider. Esei Dios a bisa Abadias, Bai bisa Akab. Di bèrdat? Bai bis'é bo mes ku Elias ta aki. E ta bisa, Wak awor, si na prinsipio Pilato a keda para firme, ah, den e buki Conflict and Courage, si Pilato a keda para firme, nengando di kondená un hòmber ku e tabata konsiderá inosente, el a kibra e kadena fatal ku lo a mare mar'é di remordimentu i kulpa miéntras e tabata na bida. Skucha! Si e lo a ehekutá su konvikshonnan di lei, a e por hasié. E hudiunan lo no a presumí di dikta na dje. Kristu lo a ser kondená na morto, skucha bon, pero e kulpa lo no a kai riba Pilato. Bo wak awor? Nos a mira esi. Kende p'esei nos mester ta pali hòmber di e kon aki. Si bo ta hende muhé ku ta lider, pali muhé. Bèrdat ta bèrdat, eror ta eror. Hustisia ta hustisia, inhustisia ta inhustisia. Un tin kuenti, ah no, ta pastor a bisa, ta ansiano a bisa, ta p'esei pastora ku kiko ku, no, pastora, Dios nunka minda den Skritura, si bo studia santuario no ta tin niun pastora. Right? Ke men awe di kuenti na vote, konferensia di kiko si apsete, ata na split, na nos nos no por bai kontra dje, bo ta stima e hende, bo ta respeta e hende, bo ta respeta tur hende, bo stima tur hende. Pero e bèrdat mester wòrdu papiá, basta di compromise. Bo koe ta kosta bo, wak e pasa ku Pilato? Ah, si el a para duru pa e bèrdat, e kulpa lo no a kai riba dje. Pero Pilato a duna paso tras paso den e violashon di su propio konsenshi. El a diskulpá su mes di huska ku hustisia i eksilidat. E ta bisa, I awor e tabata kasi indefenso den man di su saserdotenan, di e saserdotenan, sorry, e gobernantenan. Su basilashon i indesishon a demostrá kiko? Su ruina. La bai ku bo un pida mas, pa bo mira kon fatal e ku a gitaba nos a keda dundulá den kon aki. Wak aki. E ta bisa, si na prinsipio, right? Nee, wak si mi a kambi'el. E ta bon. Sí. Sí, e ta bon. Ku miedu i kondena propio, Pilato a wak e Salbador. Den e multitut grandi di karanan, nan a nan tabata wak den laria. Solamente tabata na pas, tabata parse un lus suave rònt ku nan. Ora tabata wak Hesus, ah, e parti na hel ta mustra bo. Ora e tabata wak Hesus, Den e multitud grandi, a ora el a mira den nan, solamente Hesus tabata na pas, anke kondená, anke kla pa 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 nan bai mat'é, pero tabatin un pas. Tabata parse un lus suave rònt di Hesus su kabes. Pilato a bisa den su kurason, E ta un Dios! Kuantu awe di nos lidernan ta ripará, miembronan di iglesia ta ripará Kiko Dios ta konvensé bo di un bèrdat, pero pa keda bon ku esaki, keda bon ku esaya. Ah, nan ta duna mi chèns di kanta, nan ta duna mi chèns di, ah, duna historia misionero. Anto bo ke keda bon, wak, malu ta malu, bon ta bon. Nos tin ku para p'e ko. Si nos ta paga karu p'e. Wak, e ta un Dios, el a mir'é. Mi ta bolbe na e multitut ku a deklará, Mi ta limpi di su sanger, tuma boso i krusifik'é. Pero, mi a deklar'é un hòmber hustu, laga esun ku e ta bisa ku ta su tata husgá bo i no mi pa e obra di e dia aki. E ora ei el a bisa Hesus, Pordoná mi p'e asuntu aki, mi no por salbá bo. Hesus a keda ketu. E di ku Hesus, Pordoná mi. Then he said to Jesus, Forgive me for this act, ku mi e act di laba man. I cannot save you, bo ta por a salb'é. Anto asta si nan a bula, henter e multitud lo a bula ku Hesus bai kuné, lo bo tabata inosente. Dikon? Pasobra aba para pa bèrdat. Pero no, pa bo keda bon, pa bo keda ah na puesto, wak e ta bisa, wak, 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 bon promé ku nos sera. Pilato tabata anhelá di laga Hesus libre, tabata anhelá, mesun ku awe. Hopi ministernan, tin ministernan aki aya den e konferensia, den uni, den asosiashon, nan sa e bèrdat, nan ta anhelá di prediká e bèrdat, nan mes no ta tres'é, nan ta pusha un laiko, pusha un hende, ey bai prediká e mensahe di tres angel. Si, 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 trese kon manera ku ta, brother, pero nan mes no ta hasié. Bo a ke? Nan mes no ta present'é. Bo a ke ku abo? Anto esei ta kobardia, right? Kobardia ku ei. Anto Dios no ta drai ku kobardia. P'esei di Elias di ku Akab, Bai bisa, sorry, Elias si a bisa Abadias, Bai bis'é ku mi t'ei, laga kobardia. Dios yuda nos, no ta bèrdat? Ah, Martino, Martin Lutero a bisa, Here I stand, I can't do no other. Wak ki ta bisa bo. Pero el a mira ku e no por hasi esaki, sin embargo, mantené su mes posishon i honor. Atekó. Hopi di nos pastornan, mi sa bon bon, lider, laikonan, nos sa bon bon. Nos mester ta real, franko ku nos mes, nos sa bon bon ku hopi di nos te koki den nos kondishon. Pa mantené posishon i honor, Pilato a bis'é den eki, Mi no por salba bo, a. Mi tin gana, mi sa ku bo ta inosente ku tuko. Mi sa ki mi tin ku prediká. Mi sa ku tin apostasia den iglesia ku tuko. Mi sa, mi sa, mi tambe ta mir'é, mi konosé hende ku a pasa, mi mes a pasa den dje, pero pa keda bon, pa keda kobra, pa keda parti dje ko, nan ta keda ketu. Yahweh, un ta pa destruí iglesia ta. Ora bo papia bèrdat, ta na fabor dje iglesia bo ta. P'esei Hesus a bisa Pedro, Bo stima mi? Kuida mi karné na fabor di su iglesia. Ami ta e bon wardadó. Bèrdat? Anto el a bisa tambe, Mi tin 99. Ha? Anto el a bisa tambe dje djesun ku a bai. A ku mester forma parti di e kurá aki. E ta e ta e wardadó. A Manera ta bisa den Juan kapítulo dies. Pero wak awo. E ta bisa, pero el a mira e honor, e posishon i honor, en bes di pèrdè su poder mundano, ku ta wòrdu kitá souiso, e e e por keda kuné tampoko, al final, pasobra e tin ku muri un dia. A El a skohe pa sakrifiká bida inosente. Kuantu pa skapa di pèrdida òf sufrimentu. Skucha bon, ta sakrifiká e prinsipio di e mes un manera. Konsenshi i deber ta apuntá den un direkshon i interes propio ta apuntá na otro. Anto ta sigui bisa, bai bai rápido. Pilato a sede na e demanda di e turba. En bes di riska di pèrdè su posishon, el a entregá Hesus pa ser krusifiká. Pero e mesun kos ku e tabata teme despues a bin riba dje. Su onornan a ser desonrá, des, despojá, sorry, di dje. El a keda destituí di su puesto haltu i piká pa rebondimentu, orguyo i herida. No muchu despues di e krusifikashon, el a kaba ku su mes bida. Asina tur ku ta kometé piká lo gana solamente tristesa i ruina. Tin un kaminda ku ta parse bon, pero su final ta morto. Ke me awe mi rumannan paga masha bon tinu mes. Pasobra meskos e mayornan, mi por bai den dje awoki, mesun kos e mayornan tambe di e e e hòmber ku a nanse siegu, su yu. Nan di, A a, nos no sa, puntra e mes, e ta grandi kaba, dikon? Pasobra nan kier a keda den snoa. Despues nan a saka e hoben, e hoben pafó, pero e hoben ora el a sali pafó den Juan capítulo nuebe, el a topa ku Cristo. Cristo bis'é, Bo ta kere den Yu di hende? E hoben di, Ken e ta pa mi kere di dje? E di, Ba mir'é, ta mi t'e. E di, Mi ta kere. Ok, tremendo. Right? Ha? Nicodemo, el a bin den anochi, mie di bin den dia. Wak e? Mie di confesá Cristo. Mi por kue masha ehempel mes awe pa nos por clausura. Ok? Masha ehempel mes. Pero nos ta bay cera. Nos ta bay cera. A mi kue un texto toch buta riba screen. Prome ku nos bay cera. Ok, la mi bula esaki. Ok. Si, si. Dus ta bisa, bo stima mi mas ku esaki, Pedro? Lider, pastor, bo stima mi mas ku esaki? Of awe ta bo paycheck te kogo bo ta wak? Of bo puesto, o ansiano? Lider misionero, pa bo keda liderá, esei ta bo ko bo stima mi mas ku esaki? Kuida mi karnénan. E ta bisa Satanas awor esta usando todos los recursos en ese tiempo de sellamiento para mantener la mente del pueblo de Dios alejada de la verdad presente y hacer que se vacilen. Bo a ke? Men diabel su kuki ta pa mantene nos leu leu, distraí awe. Ta p'esei nos tin ku trese e pueblo back on track. Satanas ta usa tur recurso di e tempo di seyamentu aki pa mantené nos den un posishon leu for dje bèrdat. I nos ta kana, p'esei Santiago kuater dieshete ta bisa, P'esei p'esun ku sa di hasi bon i no hasié, p'e esaki ta piká. Esun ku no ta ku mi ta kontra mi, e ta bisa. Right? Anto e ta bisa, I esun ku no ta rekohé huntu ku mi ta plama. Wak pa bo no plama awe. Anto e ta bisa, Esun ku mi ta stima, esnan ku mi ta stima, mi ta reprendé i disipliná. P'esei sea ferviente i repentí. Nos a mira awe, mi rumannan, pa nos por klausurá. Nos a mira awe duidelik, duidelik, ku Dios no ke fieldat pa Dios ta skohe pa bèrdat. Anke shelu bini abou, anke tur esaki sosodé, nos mester skohe pa ta na banda di hustisia, skohe pa ta na banda dje bèrdat. Esei Dios ke awe, mi rumannan stimá. Ta esei Dios ke. Right? Awe Dios ke papia ku kada un di nos. No importá ken bo ta awe, no tuma e mensahe aki komo un mensahe kontra di lider, kontra di pastor, kontra di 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 konferensia, kon no, tumele komo un spiertamentu, tumele ku Dios ta papiando ku nos. Nos ta bai klousurá den orashon. Nos ta resa. Tarde dje mora awe meinta, merdia, atardi, anochi besnan ku ta skuchande, Señor, a presentá e bèrdat aki manera ta sakudí nos lidernan, pastor i presidente, atministradónan, esnan den logánan haltu, den e e e headquarter bin abou, den e iglesia lokal ku su lidernan i miembronan, pa nos por ta fiel den bo bèrdat, fiel den para pa loke ta hustisia, fiel den para pa e mensahe pa e tempu aki sin vasilá. Sin tuma nos a mira ki a pasa ku Pilato, Dios. El a deklará Hesus inosente, sí, pero el a laba su man den den mustrando ku e no ta A nin B. E no ta karni nin piská. E no a tuma un desishon manera un hende a ku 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 a realisá ku bo ta inosente para pa e inosensia, sino el a laba su man. Tata yuda nos pa nos no no laba nos man. Ku nos a mira e resultado di Pilato ke no por a karga kuné despues ku uiteindelijk e mei a mata kurpa. I nos a mira kiko e hendenan ta hasi ku e ministernan ku ta predika pas, pas. I uiteindelijk final nan lo wòrdu batí, destruí i e nan lo risibí un kastigu mas grandi ku e pueblo mei ku a desobedesé Dios. Tata no laga esei ta kaso di e pastornan ku mi ta stima, dje lidernan tambe di mi iglesia, di tur e otro iglesianan, Tata. Di tur e administrador, tur hendenan den e headquarter bin abou, Señor. Yuda nos pa ta pal'i hòmber, pal'i muhé. Para pa bo bèrdat manera ta, anke shelu bin abou, ku nos por para pa loke ta korekto. Danki, Dios, duna nos e kurashi, e forsa pa para pa e bèrdat. Ta nos pidimentu i rogamentu den e nòmber di Hesus. Amèn.